Hinkho kitup tah a man a, tup molso a lolhin tei ding nom am? Hiche thu kisei hi phatechan ngai in. Mihem jousen nikhat sunga nidan 24 phat anei soh kei un ahi. Hinkho a lolhin le lolhin lou ding hi hiche nidan 24 manchah dan chunga hi kingam ahi. Phat kiti hi thil manlu pentah khat ahi. Amanlut jeh hi nahet angai e. Leiset chunga mi lolhing ho hi phat manlut jeh a, aphat man tamtah, mandan themtah a mangcha ho ahiuve. Hinkho a phat nanei chu mitpet kah khat sung jinga jong kemsuh jing jing ahi ti haimil hih in. Mihem in phat anei sung hi ateptena um ahin, akipatna um ahin, chule akichaina jong um ahi. Nikho le phat athah a namu be chan a, nahin ding kumkho jong chu kemsuh jing jing ahi ti kihet in lang, chingthei tah in hinkho mang in. Phat kiti hi ol ol a kenga che tho ahipon, alhaving a hat tah a, alen a len mang tho ji ahi. Hijeh a chu nagan lou le lolhinna dinga phat manlu tah hung kidodoh ho chu nahom man lou ding, namanchah man lou ding ahi. Ache mangsa phat kiti chu koukit thei hitalou hel ahi. Hiche jeh a chu phat namu sun chu mo a nache mangsah lou ngai ahi. Niseh a nidan 24 phat hi iti man namanchah ding ham? Hiche chunga hi hinkho a nalolhin ding le nalolhin lou ding chu kingam ahi. Phat chesa thilsoh ho gelna in, kisih gunsen in, naphat hoilai jouse manchai ding ngaito hih in, manlou ding ngaitonan jong naphat sumang hih hel in. Hinkho a nathiltup nalolhin theina dingin, thil phachom ding ngaitona, thil phachom ding gonna, thil phachom ding tohdohna in naphat manlu tah chu mang jing jing in. Phat man jeh nathep le phat in damtheina nalamdoh peh thei ahi. Hijeh chun jingkah seh in matah in thouvin lang, tahsa kisuhal jing in. Phat hin Pathen toh nakimutosah jing thei ahi. Naphat neisun chu taona le Pathen thu simna in mang in. Phat hin hetna le chihna napeh be jing thei ahi. Phat tin in hetna pun be jing theina dingin lekha simin ponthon. Phat hin haosatna le lolhinna napeh thei ahi. Naphat neisun in gunchu tah in natong in. Mitpet kah khat jeng jong naphat mansah ding go hih hel in. Phat mansah kiti hi sum le pai mansah sanga jong phamo jo ahi. Ajeh chu phat hin sum le pai alamdoh thei ahin, hinla sum le pai hin phat chesa alamdoh kit theilou ahitai. Naphat neisun chu thil phachom ding ngaitona in, thil phachom ding simna in, thil phachom ding vetna in, thil phachom ding gonna in, chule tohdohna in mangchan. Nikhat sunga aphat neisun nidan 24 manchah ji het jeh un mihem tamtah alolhing gam tauve. Nangin naphat manlut ji nahet hinam? Mi tamtah in phat man ji ahet jeh un mithem, miching, mihao, miloupi, mi minthang akisoh gam tauve mi tamtah. Nangin jong phat man ji nahet le mi lolhing khat nahung hi teitei ding ahi. Phat hin koima ngah poi, koima jabol tum poi, koima jong adei chom pon. Phat man ji them ho chu koi hijongle phat in lolhinna dinga akithopi ding ahi. Phat manlut ji he a, phat man ji he ho chu phat in phattheibohna ahin pohlutpi ding ahi. Phat manchah ji kithem chu in. Phat manlut ji hen lang chule phat hi jabol in, nalolhinna ding le nalosap ding chu naphat manna chunga kingam ahi. Naphat man ding dan aphachom thei pen dingin gontupsan kigoi in lang, chule hichu phatechan jui in. Phat hi mihem in alamdoh thei le atuhtang thei ahipoi ti kihen in lang, phat namu ho chu mo mansah ding ngaito hih in. Manlou ding gelna le, manlou ding gonna le, manlou ding tohna in naphat manlu tah chu sumang hih in. Naphat neisun chu lamdih tah in kitup tah in mang jing jing in. Naphat hoilai chu toh gapha sohdoh nan mangchan. Pathen lekhabun, chihna lungthim kavom uva, kahinkhou nijat kasim them theina diuvin neihil un, atin ahi. phat manchena hettheina dingin Pathen koma kithumin, Pathen koma chihna kithumin. Pathen koma chihna kithum jingjing hi mihem dinga phat manchah ji hetna dinga lampi phapen ahi. Nikhat sunga nidan 24 phat nanei hi chingthei tah a manchah ding ngaito jingjingin, chutile hinkho kitup tah in mang thei natin, nahinkho a lolhinna namu ding ahi.